Au printemps, Tipasa est habité par les dieux, et les dieux parlent dans le soleil et l'odeur des absinthes. La mer cuirassée d'argent, le ciel bleu et cru, les ruines couvertes de fleurs, et la lumière à gros bouillons dans les amas de pierre. À certaines heures, la campagne est noire de soleil. À peine, au fond du paysage, puis-je voir la masse noire du chénois qui prend racine dans les collines autour du village et s'ébranle d'un rythme sûr et pesant pour aller s'accroupir dans la mer. Nous marchons à la rencontre de l'amour, du désir. Nous ne cherchons pas de leçons, ni la mer philosophie qu'on demande à la grandeur. Hors du soleil, des baisers et des parfums sauvages, tout nous paraît futile. Pour moi, je ne cherche pas à y être seul. J'y suis souvent allé avec ceux que j'aimais, et je lisais sur leurs traits le clair sourire qui prenait le visage de l'amour. Ici, je laisse à d'autres l'ordre et la mesure. C'est le grand libertinage de la nature et de la mer qui m'accapare tout entier. Dans ce mariage des ruines et du printemps, les ruines sont redevenues pierres et, perdant le poli imposé par l'homme, sont rentrées dans la nature. Pour le retour de ces filles prodigues, la nature a prodigué les fleurs. Entre les dalles du forum, l'héliotrope pousse sa tête, ronde et blanche, et les géraniums rouges versent leur sang sur ce qui fut maison, temple et place publique. Comme ces hommes que beaucoup de sciences ramènent à Dieu, beaucoup d'années ont ramené les ruines à la maison de leur mère. Aujourd'hui, enfin, leur passé les quitte, et rien ne les distrait de cette force. Ici même, je sais que jamais je ne m'approcherai assez du monde. Il me faut être nu, et puis plonger dans la mer, encore tout parfumé des essences de la terre. Laver celle-ci dans celle-là, et nouer sur ma peau l'étreinte pour laquelle soupirent lèvre à lèvre depuis si longtemps la terre et la mer. Entrer dans l'eau, c'est le saisissement. La montée d'une glu froide, opaque, puis le plongeon dans le bourdonnement des oreilles, le nez coulant et la bouche amère, la nage, les bras vernis d'eau sortis de la mer pour se dorer dans le soleil, et rabattus dans une torsion de tous les muscles. La course de l'eau sur mon corps, cette possession tumultueuse de l'ombre par mes jambes, et l'absence d'horizon. Je comprends, ici, ce qu'on appelle gloire. Le droit d'aimer sans mesure. Il n'y a qu'un seul amour dans ce monde. Étreindre un corps de femme, c'est aussi retenir contre soi cette joie étrange qui descend du ciel vers la mer. J'aime cette vie avec abandon et veux en parler avec liberté. Elle me donne l'orgueil de ma condition d'homme. Ce soleil, cette mer, mon cœur bondissant de jeunesse, mon corps au goût de sel, et l'immense décor où la tendresse et la gloire se rencontrent dans le jaune et le bleu. C'est à conquérir cela qu'il me faut appliquer ma force et mes ressources. Tout, ici, me laisse intact. Je n'abandonne rien de moi-même. Je ne revais aucun masque.